Programa cheqanchay ñanniykita jamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 17 junio killamanta. Ñawpaj kaj Corintios p'anqapi jatun yupaynenqa kashan 4, juch'uy yupaynintaj kashan 9. Tata Diospaj parlaynenqa niwanchej kay jinata: Chaywanpis qhawasqayman jina, Diosqa qhawachiwayku noqayku apostolesta qhepa qhepaman jina, wañuchinapaj churasqa runata jina. Chayrayku tukuy runaj asikunan kayku, angelkunapajpis. Ajinamanta Tata Diospaj parlaynenqa nishawanchej: Kay apostolesta tukuy runa kay pachapi uyarejkunaqa qhepa qhepaman churaj kanku. Wañuchinapaj churasqa runata jinataj qhawarqanku, y chayrayku tukuy runa imatachus parlasqankumanta asikorqanku. Juch'uychasqa karqanku, maqasqa karqanku, y tukuy mana allin parlaykunawan paykunaqa juch'uychasqa karqanku. Chayrayku sapa uj noqanchej allin kajtapuni parlakunanchej tiyan. Y nillawanchejtaj: Parlaychejpuni k'acha kusikuywan parlaykunata, amataj noqanchejpaj simimanta llojsichunchu phiñasqa parlaykuna. Imaraykuchus kay parlasqanchejqa jasut'iyta nanayman churayta atinman uj almata mask'akushan jaqay janaj pacha llajtaman riyta munaspa. Sut'imanta kaypi nishawanchej sapa uj noqanchejta: Siminchejmanta mana llojsinanchu tiyan uj phiñasqa parlaykuna. Chay phiñasqa parlaykunaqa nanayta jasut'iyta apanman uj alma mask'ashan Tata Diosta tukuy sonqomanta janaj pachaman rinapaj. Noqanchejmantaqa mana allin parlaykuna, uj runata qhepaman churay, juch'uychana, chaypuni llojsin. Imaynapitaj noqanchej chay yanapayta jap'ikusunman? Tata Diosmanta kunan mañarikusunchej. Munasqa janaj pachapi Tatayku uyarimushawayku kunan ratupi. Mañakuyki qanmanta jatun yanapayta, y sapa p'unchaytaj yanapawayku ñanñaykipi purinaykupaj. Ajinamanta qhespichiwayku juchasniykuta, mana runa masiykuta juch'unchanaykupaj, mana asikunaykupaj si palabraykimanta parlashanku chaykunamanta. Mana chayqa yanapanaykupaj sapa uj runa masita. Chayta mañarikuyki Jesucristoj wawaykej sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.